Cov me phooj ywg, nyob zoo os. Hnub no ces nyuam qhuav muab nplej tu tu tas nag hmo es tseem tshuav lawv ib co zog ntaus nplej, tseem tuaj nrog lawv ntaus lawv cov pawg nplej khwb ntaub xiav vog puag tim tej tid na. Es hnub no tuaj pauj lawv zog tas ces tag lawm os. Es nyuam qhuav muab kuv li tu tu tag nrho nag hmo cov phooj ywg. Xyoo no nplej tsis siav kiag, laib nplej tsawg tsawg xwb os, twb tsis khuam ua li os. Tab sis ib xyoos ntuj zeeg ces laib li cas los noj li ntawd. Hnub no ces tseem tuaj pauj cov viv ncaus kwv tij niam hlob txiv ntxawm tej pawg nplej xiav vog puag tim tej tid tuaj txog sab tim no kho siab tshaj plaws li os cov phooj ywg. Cas niam tib ntxeev tib pliag twb txog lub me paj tsiab 30 os cov phooj ywg. Es xyoo no es nas noj noj nplej thiab nplej tsis siav zoo kiag, raug raug cua raug nag ces tsis laib li. Laib tsawg hnab los noj tsawg hnab os cov phooj ywg. Es caum caum kuv pais nrog lawv ntaus nplej ib chim seb peb ntaus nplej li cas mam thaij rau nej saib os. Kuv li ces twb ntaus tag lawm, tshuav kuv cov niam hlob txiv ntxawm li os cov phooj ywg. Es thaij thaij li ntawd qhia nej na, ib pliag seb mus ntaus nplej li cas ces mam no thaij nej saib os. Hnub no ces tseem tuaj ntaus tus txiv ntawm lub pawg nplej no na cov phooj ywg. Pawg nplej loj kawg li na. Hnub no ces tuaj ntaus tus kwv nkawd lub pawg nplej no tag ces xaus li no na cov me phooj ywg. Ib pliag ntaus seb laib tsawg hnab mam thaij nej saib na. Ntaus tas lub pawg no ces mus ntaus kwv Ntsuab Zoov nkawd lub ces tag os cov phooj ywg. Tib pliag ces muab liaj hlais tag twb os txog ib cim paj tsiab 30 twb os rov qab ua dua. Ua cim no tag nrho los yuav ua lwm cim, tsis ua los yus lub plab yuav noj cov phooj ywg. Ntaus tag nrho kwv Swm Looj nkawd lub lawm cov phooj ywg. Yuav mus ntaus kwv Ntsuab Zoov nkawd lub na. Tshav kub thiab sov thiab sab tiag tiag li os cov phooj ywg. Tau xya yim hnub no ces tshav ntuj kub li kub nkig nkuav siab ntsws qhuav tag li os cov phooj ywg. Tau los nag ces los loj li loj, tau tshav ntuj ces tshav kub li kub xwb os. Tib pliag niam muab liaj hlais tag nrho do dua twb os txog 30, twb os rov qab tuaj laij liaj cov phooj ywg. Muab xav los mas kho siab thiab ho tu siab tiag tiag li na. Es yag no lawm puag pem lub txhab pem ces yog kwv Nyiaj Ntxawg wb yag, wb twb ntaus tag nag hmo lawm os. Tsam no ces ntaus tag nrho es yuav lim nplej na, tshuav ib co muaj muaj npluag yuav muab lim os cov phooj ywg. Ntaus tag lub no ces yuav kwv mus ntaus kwv Ntsuab Zoov nkawd lub na. Nram tsev. Ua ib xyoos nplej no ces ntaus tag hnub no na cov phooj ywg, laib muaj peb plaub caug hnab xwb os. Xyoo no nplej tsis siav thiab, nas noj noj tas zog li ces laib li no xwb na. Ntaus tag nrho lub no na, laib npaum no nplej tab tom yuav kwv maim pais ntaus kwv ntsuab zoo nkawd lub pob nrad na. Mus txog no mam li thaij qho rau nej saib os. Sab tiag tiag, tshav los tshav kub thiab ces sab tshaj plaws li na. Koj twb tsis hliv dej, koj hliv roj, koj mus yuav roj xwb niam lab nqis. Twb yog neb mus nquag, yog kuv mas ntshe. Xav xav los mas kho siab tshaj, xav xav los mas ho tu siab tshaj thiab cov phooj ywg. Niam tiv yog yus tib lub niag plab yuav noj xwb os, thiaj ua heev tag mus no na. Nyuam qhuav los teeb laib kiag nram kwv Ntsuab Zoov nkawd lub no xwb na. Lub no ntshe ntau maub ib chim thiaj ntau tag cov phooj ywg. Tej lub pawg nplej luaj pawg nroj ob leeg kwv xwb na, tab sis mas maim puas peb tos tos ib hnub no ntshe yuav ntau maub ib chim thiab cov phooj ywg. Sab tiag tiag cov phooj ywg. Hnub no ces maim puas thiab tshav kub kub thiab ces ntaus tas ob lub pawg nplej ces lub no mas ntshe haj tseem ntaus txog 7 moos 8 moos na. Peb teb chaws no tsis muaj cov maim loj tab sis cas lawv lim tsis laib npluag li, ntaus cov maim me no xwb ces ntaus noj noj vim las li os cov phooj ywg. Sab kawg kiag li na, tam no ces 4 moos kiag. Tshav ntuj twb yuav ntab hav os, es xyov puas yuav ntaus tag li os, tab sis tias yuav ntaus kom txog 8 moos seb 7 moos 8 moos seb puas tag no. Sab tiag tiag tsis yog ob tug niam ntxawm ces yuav tsis tuaj pab mus no li na cov phooj ywg. Tus tswv maim ces sab kawg kiag li thiab na. Tus tswv maim ces yog tus tseem los haus haus dej tom no na cov phooj ywg. Tus nom nqig nqig tom naj kas os. Tus niam yog tus ntoo lub kaus mom txaij nram no na. Muaj tub muaj nyab muaj txiv los lawv pais koob tib tag, tshuav tus niam ntxawm ib leeg xwb thiaj tuaj pab xwb os cov phooj ywg. Sab mus no tsis yog ces nyuam qhuav ua yus li tag nrho nag hmo thiab ces ntshe tsis tuaj pab li na. Sab kawg kiag li na tam no. Twb yog luag poob qab ntswg liag thiab os tus tswv maim na. Tam no ces qhov muag daj tas li os, sab kawg kiag li na cov phooj ywg. Cov phooj ywg, nag hmo ces ntaus ob tug kwv li sab tim peb tias hnub no tuaj ntaus tus txiv hlob lub nram no na, tab sis kwv tau ib lub maim tuaj lwj lwj tsis zoo ntaus, tseem rov qab mus kwv dua ib lub ob lub maim nkaus na. Los maim me xwb tsis yog maim loj li nej teb chaws li os. Es cia ib pliag seb ntaus laib li cas mam thaij rau nej saib na. Nag hmo ces ntaus ib lub ces ntaus ntaus txog 8 moos maub kiag ces thaij tsis laib nplej rau nej saib, tsuas yog thaij laib qhov ntaus na. Hnub no tuaj ntaus lub no ces ntaus tag mam thaij qho ntxiv rau nej saib na. Tab tom yuav pib ntaus. Cov phooj ywg, hnub no ces tuaj ntaus kuv tus txiv hlob Zeb nkawd lub pog nplej na. Ntaus laib 40 tawm hnab lawm os. Ntaus kom tag seb puas laib pes tsawg hnab na. Tab tom rau rau siab ntaus tshav los tshav kub. Hnub no ces cov txiv neej tuaj ua hauj lwm lawm xwb os. Cov poj niam ces cia li tsis tuaj na. Sab tiag tiag na, tam no tshav kub kub tas zog li os. Haib tiag tiag li na. Ntaus twb yuav tag na. Ntaus tag kiag rau qhov no ces peb cov kwv tij ces ntaus nplej tas dub lug tsis muaj leej twg li os cov phooj ywg. Ntaus tag kiag npaj no ces dub lug na. Es ces caum saib seb ib pliag ntaus tag laib pes tsawg hnab es mam thaij rau nej saib os cov phooj ywg. Cov nplaum mas yaj ntshe txuam tas koj niam. Cov no ces khi kiag, yaj cov ntawm koj kom laib qho. Hnub no tuaj ib qho chaw tshiab na, hlais nplej ntaus nplej tag xaus hnub no cov phooj ywg. Kiv ib qho toj roob hauv pes rau nej saib xwb na, tsis khoom los hais kwv txhiaj li ces tuaj ua dab tsi ces thaij dab tsi rau nej saib xwb os. Kiv ib qho toj roob hauv pes, ib qho hav nplej hav liaj rau nej saib xwb nawb. Hnub no ces ntaus nplej tag li no xaus li no na, xab nyeej lwm xyoo es rov qab tuaj laij tej liaj no tuaj ua mam li rov qab thaij nej saib nawb. Tej me roob nyom no ces nyuj niam noj noj me nyuam kub nco liab ploog xwb os. Qhov nej tsau yog qhov nej hlob hlais wb sau, wb sau tab sis mas hlob twb sau qhuav qhuav thiab, cas kuv tuaj sau twb qhuav qhuav thiab cas ntsoog. Hnub no ces tsis muaj poj niam li na, tso peb cov txiv hlob cov kwv tuaj ntaus thiab tuaj ua lub pawg nplej no xwb na. Poj niam tsawg tsawg lawm xwb os, txiv neej xwb os. Thaij ib qho no rau nej saib nawb cov phooj ywg. Xyoo no ces sawv daws cov nplej ces poob tag li na, sib tham qhov nas noj thiab qhov txhawv tsis zoo siav tsis zoo xwb os. Cov me phooj ywg, nej teb chaws nplej puas poob li peb teb chaws no xwb na? Xyoo no ces ib lub liaj poob txog 10 hnab, ib lub liaj poob txog xya yim hnab na, tsis thooj tsaib no na cov phooj ywg. Ib xyoos luv zuj zus ntshe yuav tsis noj mov lawm, yuav yoo tshaib xwb na. Ntaus tas lub pawg nplej no laib 50 hnab na cov phooj ywg. Es xa tag rau tom kev tsheb tod ces ib pliag tsheb tuaj ces raws pas tsev xwb na. Ces 4 moos lawm yuav hlais zaub nyuj ces pas tsev es thaij xaus li no rau nej saib xwb os cov phooj ywg. Ib cim nplej ces tag nrho hnub no na, xav ntaus xav yaj xav hlais los tsis tau hlais, ntshe xab nyeej lwm xyoo mam ua dua mam hlais thiab mam ntaus dua xwb nawb.